Ini inverter sudah lebih dari 4 tahun pemakaian atau mungkin 5 tahun. Ini fan-nya udah bunyi keras banget, mungkin butuh penggantian. Nanti akan coba dibongkar. Ini adalah inverter merek Masrock. Fan-nya udah bunyinya udah aneh ya, mau diganti dengan ini murahan ya, 14.000. Ini speknya sama, ini 12 volt 0,20 ampere. Di sini juga 12 volt 0,20 ampere. Oke, saatnya dibongkar. Ini udah 4 tahun pakai, nanti dibersihkan dulu, banyak debu-debunya. Ini banyak sekali debunya. Oke, akan dibersihkan dulu pakai vacuum cleaner. Ternyata ini bukannya ke atas. Coba buka sininya. Oke, ternyata bukanya seperti ini. Tinggal dibersihkan. Ini nggak perlu dilepas ternyata tadi ya. Nah, ini dia yang perlu diganti. Ini sekalian dibersihkan ya. Oke, saatnya melakukan penggantian fan atau kipasnya.
Oke, sudah terpasang. Pakainya sambungan kayak gini, kebetulan ini ada bekas jadi terpakai. Kenapa pakai seperti ini? Karena biasanya kalau udah ganti, ini kan mereknya nggak tahu merek abal-abal atau bagus ya, murah lagi, ini pasti biasanya sering ganti dan gak awet. Kayak sambungannya kayak gini biar nanti kalau ganti tinggal lepas aja, gampang dilepas, gampang diganti. Oke, lanjut pasang. Selanjutnya tinggal masangin cover ini lagi, dipasang seperti semula. Habis itu dicoba. Ternyata dalamnya seperti ini ya, inverter 1000 watt pure sine wave. Dalamnya seperti ini, putnya di sini. Kalau yang belum tahu fungsinya, fungsi dari inverter yaitu mengubah arus DC dari baterai menjadi arus AC. Ini di sini outputnya ya, untuk bisa dipakai sebagai sumber listrik seperti PLN. Jadi tegangannya 220 volt. Ini dari sini baterai 24 volt, outputnya 220 volt 50 Hz. Oke, lanjut pasang. Oke, akan ditempatkan lagi di sini. Oke, karena susah megangnya, stop dulu ya. Video nanti kalau udah dipasang di kayu ini. Oke, sudah dipasang ke aki. Tinggal mencoba masukin stekernya. Terus ini kebetulan dimatikan tadi dari solar panelnya ya, hidupkan dulu. Oke, ini langsung ada pengecasan 105 watt 102 watt dari solar panel. Oke, dihidupkan inverternya. Oke, nih. Oke, sudah langsung bekerja ya. Untuk fan-nya tadi muter, belum, sekarang mati lagi. Biasanya kalau ada beban atau pengecasan sedang maksimalnya dia muter. Ini muter lagi. Oke, berarti udah normal kembali. Bisa dikasih beban. Ini udah di-on kan. Oke, siap dipakai. Oke, demikian untuk penggantian fan inverter. Semoga videonya bermanfaat. Terima kasih.